Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina sa'tamnu aqyatumunah ma anzalallah kang nurono kang nutupi sapa alladzina ma anzalallah minal kitab. Mereka yang menyimpan atau nutupi apa sing diturunno Allah sangka kitab. Al mustamil ingkang mengkuala Nabi Muhammadin ing atase sifatena. Nutupi sifat sak mestine Nabi wa hum ta alladzina sing melakukan penutupan kali wudu ya. Wastaruna lan padha tuku sapa alladzina bi iklan kitab tuku samanan kelan rego kalian kang sithik. Minat dunya sanging dunya. Ya khulu lan kang padha ngalap sapa alladzina gu ing kitab utawa gu ing samanan kalian, gu ing samanan kalian badal khalid dadi ketine kitab. Min safalatihim sangking bawahan ya alladzina. Di mereka ini nutupi sifatnya Nabi hanya ingin dapat uang sangka bawahan-bawahan. Fala yuziru nagu mongkora podo ngetono sebelah dina gu ing nakta Muhammadin khaufa fautihi krono wedi pote ikilah samanan kolilan alih mengatasi ladina di ora gelem ngetono sifatnya Nabi hanya karena takut kehilangan duit. Ulaika mayak kulu nafi butuh ini himlan nar. Ulaika temung kono ladina ku mayak kulu nara podo mangan sopa ladina fi butuh ini orang mangan ilan nara kecuali ing geni. Walai kalimuhum lan orang ngendikane ing ladina sopa wa yaumil kiamati walai sekihim. Ana bersina sopa wa ing alladina utawa ulaika walahum adzabun alim. Ulaika ku alladina wa aka istaru kang podo tuku sopa ladina adalah ing kesesatan bil hidayah petunjuk. Wala jabalan tuku ing siksa dituku bil maghfirati kan maghfirah. Fama asbaruhum alannar. Fama asbaruhum. Fama mungkati opo iku asbaruhum iku sanyabarno pemagu ing ulaika alannar dengan atas sendro. Dari kau te mengkono ikilah akluhum annar. Jadi nganti mereka iso mangan geni. Alladzi dzikra min aklihim annar wa mabada iku bi annabuha. Krana sak temene Allah iku nazalal kitab billah. Iku nurono sapa Allah kitab ing kitab billah lan bener. Apa wis nurono kitab lan bener wa innal ladzina ikhtalafu kitab. Wa innal ladzina lan satamnu aka ikhtalafu kang padha supaya sapa ladzina fil kitab ing dalam kitab. Bidzalika kelan mengkono-mengkono ikilah. Innal ladzina ikhtalafu kitab. Ikhtilaf bidzalika kelawan mengkono-mengkono hak. Wa hum al-yahud wa qila al-musyrikun. Lafi sikokin beredik dini dalam pertentangan baidin kang adu. Laisa ora ana apa albiro, laisa ora ana iku albiro keapian, apa antuwal yen to madhep sira kabeh wujuhaku. Tidak termasuk kebaikan oleh ngadepno sira kabeh fi salat qibal masyriq ing arah wetan wal maghrib lan arah kulon. Di ukuran apik ora kok madhep ngetan utawa madhep kulon, tapi ukuran apik ora kinal biro, tetapi utawi kebaikan iku man wong amanah kang iman sapa man billahi lan Allah wal yaumil akhir lan dina akhir wal malaikati lan iman kan malaikat wal kitab lan kitab wan nabi wa atalan gelem nekaan sapa man al mala ing bondo ala hubi sertane seneng mal gelem maringno dhuwit senajan to seneng dhuwit maringno dawil kurba ing kerabat wa ya tamalan ing boro-boro cayatin wal masakin wa nasabil wasailina lan wong sing njaluk kabeh mbok rikop lan ing dalem merdeka anak budak ilmu kata bina wal asro tegese biro-biro budak mukatab wal asro lan biro-biro tawanan wa apa malan jumlah sepaman as-sholat ing sholat wa atalan maringi sepaman az-zakat ing zakat wal mufunalan wong sing nepati kabeh bi ahdihim kan janjine alladzina idza ahdu nalikane gawe janji sapa alladzina gawe janji Allah ing Allah kados nazar awinna sauto gawe janji ing manusa kados transaksi kados muamalah wasobirina lan sing sabar kabeh fil ba'sa ing dalam saat susah syiddatul fakri wa darar ing dalam masa-masa loro masa-masa enak ayil marad wa khilal ba'sina nalikane perang ulai kau te mausufuna bimadzikira mereka sing disifati iku kabeh alladzina sudah iku wong sing bener kabeh wa ulai kalan utai mengkono-mengkono kabeh wa ulai kal muttaquna wong sing takwa. Ini kalau terang dia menyangkut bab nasabil ya. Jadi Ibnu Sabil itu nak dorot Imam Suyuti kan wa atal mal ala hubbi dzawil qurba wal yatama wal masakin wa ibnas sabil. Ibnu Sabil artinya musafir.
Kalau nanti takut itu yang anak musafir yang saat ini uang suka duit BMB lungo sungguh ATM duit agak semua tauten kita penduduk asli malah ada duit di zakati apa nih uang musafir lebih suka timbang apa mukimeh kalau niki kalau mau bolak balik kalau bulan balik kalau buatan bahasanya ayat-ayat madaniyah itu ayat ilmiah jadi pun ruwet. Jadi ngeten Imam Kofal itu darani zakat itu boleh diberikan fi aujuhil khairi. Ini menjadi masalah dengan misalnya di duit zakat itu asal buatan sambil bangun masjid nama madrasah. Nah cara itu asal misalnya iya duit zakat. Nah harus yang darani yang sama sing buatan. Jadi hukum dasar zakat itu kan Innama shodaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabil. Misalnya duit zakat ditambal bangun masjid, bangun pondok, napa bangun madrasah. Rata-rata kiai muni mboten angsa. Alasannya sabilillah itu dalam madzhab Syafi'i itu al-ghuzat, jadi ngomong sing perang. Pokoknya zaman ini sih Tinggal kalau bolak-balik ngomong jadi ilmu ijtihad itu mancen piye wae kono riskan salah jenenge ijtihad. Tapi dari Imam Kofal wa fisabilillah itu semua bentuk kebaikan. Malah temuin diterangno kalau Kofal sabilillah itu semua aujuhil khairi termasuk kabinail masajid warubat dan sebagainya, bangun masjid atau pondok atau apa. Cuma mazhab Imam Kofal bukan tambah kelemahan-kelemahan yang ngeten kamu sofai. Nah sampai setengah alim, ora usah nganti alim lah tak kok ngeten. Makanya Imam Syafi'i saat ditanya kenapa wa fisabilillah kok jenengan tafsiri orang-orang yang perang bisa? Jawab Imam Syafi'i karena secara lughawi sabilillah itu paling pantas arti ini sama wong sing apa? Perang. Nah cara kula yen bener Imam Syafi'i. Saya gini buat ya. Ayah kamu itu kan kiai, sedang ngajar di pondok atau sedang ngajar di madrasah, itu tidak bisa secara bahasa Arab dikatakan gua bisa bilillah. Jadi makanya ini ditanya gitu. Jadi bahasa itu punya gaul, punya rasa. Jadi setiap bahasa itu punya gaul, punya rasa. Lah rasa itu dua muktadul hal. Cara bahasane balaghah di muktadul hal sesuai keadaan. Paham? Jadi wis terkenal, wis jadi gaul Arabi, sudah menjadi rasa bahasa Arab. Nak gua bisa bilang mana napa? Dia mati fisabilillah, maksudnya apa? Mati saat perang. Jadi misalnya orang mati saat perang itu bahasa Arab itu huwa fisabilillah. Artinya orang Arab itu tidak mungkin sampai dua guru atau di bapak sedang iktikaf orang itu di bahasa Arab apa huwa fisabilillah. Atau sekarang sampai sedang ngajar di masjid itu tidak bisa di bahasa Arab kan huwa fisabilillah. Jadi fisabilillah itu semua bentuk kebaikan. Jadi semua bentuk kebaikan itu sama saja fisabilillah. Artinya semua bentuk kebaikan itu sama juga fisabilillah. Tapi itu tidak dalam rasa bahasa. Mulanya kelemahannya mazhab Kofal. Kalau betul fisabilillah itu kullu aujuhil khairi, setiap bentuk kebaikan. Kan terus orang gunane kabeh Kang Romanto. Lil fuqara wal masakin wal amilina. Nah padha-padha fisabilillah artinya aujuhil khairi kan inna masudaqat. Ya fisabilillah ana ora usah nyebut ya ta'amah. Ndak usah nyebut masakin. Dosa nyebut mu'alafati kulubum karena kelompok 8 yang boleh terima zakat itu lebih ringkas dikatakan fisabilillah gitu. Wabalnya ya. Kalau betul fisabilillah artinya kullu aujuhil khairi, semua bentuk kebaikan. Iku gak perlu nyebut fuqara, masakin, mu'alafah semua karena itu fisabilillah. Terus cari Imam Syafi'i itu tadi dan cari Imam Syafi'i lagi pula secara lughat itu tidak sah orang yang sedang iktikaf atau sedang berbuat baik dikatakan huwa fisabilillah karena secara lughat sabilillah itu sudah identik dengan perang. Makanya mau jadi nafsi sabilillah al-ghuzat, yaitu orang-orang sih perang. Ini jenis istihad Kang Romanto ya Kang Fuadin. Jadi istihad itu satu badrul jahdi, jadi menyerahkan segala kemampuan untuk duga kersane Allah. Ya sing ngeten iki rupa. Fisabilillah artinya kabeh apa sing apik ilallah iku sabilillah.
Tapi nyatanya pada level real. Gimana tadi? Ini kok kayak zakat, tiga no pondok, tiga no masjid, langsal boten. Nanti lo itu bentuk kebaikan yang salah. Tapi nanti lo itu tidak termasuk asnaf asamani ya, bangun pondok, bangun masjid tidak termasuk kelompok apa? 8 yang mustahik bisa. Paham ini pun menyangkut masalah istihadiyah. Ini harus menyangkut istihadiyah. Termasuk menyangkut Allah nak kakuati. Bolak-balik kalau ngomong no. Jadi Allah nampun duka. Niku nganggo otoritas kekuasaan. Niku zat moral, bukan zat fisik. Yang mau kalau belen-belen ini. Jadi niki Allah cek duka. Niku tak Kanjeng Nabi tahu madhep Ka'bah. Buareng teng Medina madhep Baitul Muqaddas. Bareng ono madhepne teng Ka'bah meneh. Jadi gonta-ganti. Berarti Ka'bah pindah ping 3, kiblat pindah ping 3. Saka Mekah pindah Baitul Muqaddas balik malih teng Mekah. Lah wong Yahudi gak terima. Ketika balik ke Mekah wong Yahudi gak terima. Ketika zaman Nabi kiblate Baitul Muqaddas wong musyrik gak terima. Wong musyrik kan luwih seneng Nabi madhep napa? Ka'bah. Wong Yahudi luwih seneng Nabi madhep Baitul Muqaddas. Mulane ini kan diterangno lafi sikokin ba'id itu termasuk wahum al-yahud. Nah, terus Allah duka laisal birra antuwallu wujuhakum qibala al-masyriq wal ukuran apik ora urusan madhepe ngetan to ngulon ukuran apik iku mentale dekne ku iman billah wal yaumil akhir sampai wa atal mala alahu bihi wa mustafa lha kowe kudu rong ngene. Mergo nek fisik ku repot to. Dadi Allah bener pancen salat ku aturane. Allah Akbar, kita madhep kiblat. Paham? Tapi pada akhirnya Allah gak ngitung wetan kula, nek sing diitung napa? Man amara billah wal yaumil akhir sampai wa atal mala ala hubbi. Paham kula balane. Memang salat ono aturane. Misalnya kita harus madhep kiblat, madhep Ka'bah. Tapi sekedar madhep Ka'bah itu tidak ciri khas Islam. Karena apa? Orang musyrik pun ketika dulu zaman jahiliyah ya madhep napa? Ka'bah, mun kula balan-balan. Jadi itu gak ciri khas kita, itu kan rugi ngakoni sesuatu yang sebenarnya gak ciri khas kita. Orang-orang musyrik yang bodoh menghormati Ka'bah, sholatnya yang madhep Ka'bah. Kayak kemarin, Sofa Marwah ternyata di jahiliyah juga dihormati. Mulane jare Allah, laisal birra antuwal wujuhakum qibalal masyriq wal maghrib. Nazala raddan alal yahud wan nasara itu zamu dalik. Ayat iki tumurun ngerak ning gone wong Yahudi wong Nasrani sing ngira ukuran apik iku ana ukuran madhep. Tapi walakinnal birman amana billah ukuran apik ora urusan madhep wetan to ngulon, tapi ukuran apik apa iman billah wal yaumil akhir malaikat kitab satu. Faham ya Romanto? Jadi nak cara hukumnya Allah ya bisa saja sholat kamu sekarang yang sudah madhep kiblat itu enggak benar kurang 2%. Iso wae cara hukumnya Allah. Justru sholatem ditampa sakwise kowe zakat ning wong miskin utawa sedekah ning tangga. Karena di antara kebaikan adalah masuk wa atal mala al kubi zabil kurba. Jadi nak cara fikih pancen salat itu madhep kulon, pakaiane suci, tempatnya suci itu cara fikih Mas. Nak cara orang nak cara Allah terkait, mergo ukurane apik cara Allah iku iman billah wal yaumil akhir termasuk iman sing sifat sosial ngene napa? Wa atal mala ala kubi zabil kurba wal yatama wal masakin. Paham kula baleni malih iso wae cara Allah sampeyan wis salat bener cara fikih. Mergo wis madhep ngulon pakaian wis suci. Iso wae cara Allah tegak sah. Mergo Allah na'alukno salate sampeyan mek hal-hal sing muamalat binas. Paham ya misale birrul walidain. Paham Kang Romanto? Misale zakat. Mulane kata hadis-hadis wong salate bener lah nek zakate ra bener gak ditampa. Wong salate bener lah agak birrul walidain gak ditampa. Mergo nek cara Allah niki mun ketok moto niki mun ini sudah wahyu. Ini kelihatan sekali betapa saling terkait antara iman billah wal yaumil akhir hal-hal sosial kayak wa atal malah ala hubi dari kurba dan sebagainya. Paham kula bulan balen iki. Dadi ning syariat Islam mboten enten kaitane mbek Ka'bah mbek Baitul Muqaddas. Mergo nyatane kowe madhep Baitul Muqaddas mirip Yahudi. Ngurmati Ka'bah mirip wong musyrik. Soale Allah kuat-kuati. Nabi madhep Ka'bah disalahno Yahudi, kiblat kok Ka'bah. Wong jenenge kiblat di Palestina, mergo Nabi kabeh wong Palestina. Buareng madhep pundi Baitul Muqaddas dari wong musyrik. Jare nyangka milatu Ibrahim kok kiblate ora milatu Ibrahim, kok kiblate Nabi Ibrahim ora Ka'bah. Lalu terus Allah buka
laisal birru antuwal urusan biru itu gak kok madhep ngetan atau madhep ngulon. Tapi ukurane biru iman billah wal yaumil akhir satruse wal kita paham gitu. Jadi ini polemik ilmiah sing mujma' alaih. Jadi sampean nak iman sing mujma' alaih. Jadi soal Mustafa kowe misalnya pengurus masjid berhubung kiai tok tukang imami atau urun iso wae cara Allah tetep ditampa. Mergo Allah mesti nak alupno salat ambek hal-hal sing sosial kaya wa atal malal hudi dawil kurba. Iso wae nek Lukman cara Allah bahak iku pinter cara istighfar. Mergo wis nganggo donga paling mustajab. Misalnya Nabi kan ngendikan ngeten sayyidul istighfar Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka. Saya secara alim ngerti bahwa sayyidul istighfar adalah wa anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani begini-begini. Tapi saat saya baca iso wae cara Allah gak mandi. Mergo saya melanggar etika kealiman. Misalnya saya tidak mengajar, tidak melakukan taklim, tidak melakukan nasrul ilmi, nyebar ilmu. Mulai kuat cerita-cerita wong demi sholat dipanggil ibuke gak nurut, kok jurek sama Allah tetap dicoba. Nah jadi kalau pakai betul hubungannya. Ketika sholat ya sudah ukurannya itu netepi rukun karena syarat kan gitu. Mulai agar kiai ngendikan sholat sing bener rukun dan syaratnya. Itu mesti tanpa pengiran. Keliru cara orang mesti cara pengiran sudah sampai ke sholat sesuai rukun syaratnya. Tapi melanggar hukum sosial cara Allah soalnya ditampa gak kasih sinten jure. Mergo cara Allah kayak iso Allah atur-atur ngoten. Itu salat tenan salat wajib. Iki salat wajib cara Allah lho niki kula pun bolan niki. Mergo tak biru sore niki dadi ukuran biru itu ora kok ngetane utawa ngulone tapi iman bila akhir sampai termasuk wa atal mala alakum bihi dabil kurba wal yatam wal masak. Paham ya? Mulai jemben jenengan amul walim kuatah mau hadis wong sing tahu zina iku salate ra ditampa 40 dina. Wong sing tahu kada wa kada artinya satu pelanggaran etika sosial tapi fonisnya nganti urusannya ibadah makdo salate ra ditampa sekian hari. Tapi iso diwalik pelanggaran muamalah dendanya kok ibadah mahdoh. Misalnya gini, orang zina atau orang bunuh orang mukmin selain bayar dia kan umpama gak cukup kan famalah masjid fasiamu sehari ini mutata ibu nunjuk betapa hukum muamalah iso diganti ibadah mahdoh. Ibadah mahdoh iso ditutup ke hukum muamalah. Mereka nak cara Allah itu terkait sekali gitu, terkait sekali. Faham ya? Jadi misalnya sampai tak tolak anil jihad. Misalnya sekarang Nabi memberi hukuman, Mustafa sekarang kamu berangkat jihad. Tidak bisa kamu alasan sedang sholat. Bahkan orang kayak kiai sholat saat perang, ya kok ambil Melayu oleh, tapi tidak oleh kayak PP alasannya sholat. Nggak usah kan Nabi kalau tak sholat, tidak bisa. Karena apa jihad? Ini kepentingan publik, kepentingan pengamanan Islam. Jadi buatin sakit PP sampai sedang sholat fardilah ini global ini. Terus melanggar perintah apa? Jihad. Paham ya? Jadi ini pun masalah-masalah yang repot. Paham ya? Mohon malah nih buatan enten mursyid yang ibu suaraku lagi bukan rumput. Angger dok muamalat dok cara Allah ini pun rumah. Mulanya kuat atau tenggine cerita-cerita sahabat itu terkenal zuhudi, terkenal adili. Tapi ketika secara jihad itu tidak wajib dia takhuluf sama Allah tetap dihukumi munafik. Pangri orang sholat perilakunya juga baik, gak pernah zina, gak pernah bunuh orang. Tapi ketika takhuluf anil jihad tetap aja cara Allah divonis munafik. Hanya karena ada jihad. Bukannya raja itu welek banget ya Romanto. Efeknya welek banget. Tunggalnya kemaksiatan sing wis gak jorok. Itu welek banget. Jadi sampean contoh paling gampang dia anak itu. Sampean dua anak. Sholatnya ya bener, zakatnya ya bener, perilakunya ya bener. Tapi dia itu punya keanehan, tidak jaga kasta, tidak jaga marga. Misalnya nggak, seneng tanggane sampean, senengnya kok sampean bingung. Sampean dua anak gak nuwatal, terus gak tahu nakal, gak tahu nyolong, gak tahu mateni wong, kok gak tahu. Tapi hormati wong dia, kok hormati sampean. Loyalnya bodoh nih sampean bingung. Kalau sampean dikonco akrab, loyalnya bodoh neng kenalan, sampean manggil. Biasanya jajal lah. Ini yang nggak sampai kasus, nggak sampai yang kriminal dah. Ini betapa Allah tuh tidak suka disirikkan. Contohnya gitu boleh. Kamu punya teman akrab atau punya anak, dia tidak pernah zina, tidak pernah nyuri, sekolahnya juga bagus, tapi loyalnya pada orang lain ya sama dengan loyal sama kamu. Gue terima gue misalnya
bangun rumah sampean misalnya perjo demi sampean nganti jam 4 tenan. Tapi kok misalnya di wongon tonggo atau kemudian yo sampai jam 4 tenan, kok podo. Mangkel ta. Sampean dikonco akrab, sampean ngrasa akrab GR. Jadi nek ora disugoi soprit dikei dhuwit. Bareng ana kancane trimo kenalan, dadi kok ana tersinggung. Kan tersinggung. Lah Allah tuh kayak itu. Malah ketika Nabi la ahada ahyara minallah. Tidak ada orang yang paling mudah tersinggung kayak Allah. Walidzalika karena itu Allah paling tidak siap disirikkan. Mulai syirik itu cek asghar, cek akbar itu Allah paling tidak suka. Allah itu paling anti syirik, cek syirik asghar, cek syirik akbar. Karena Allah itu tidak mau disamakan dengan makhluknya. Paham ya? Nah makanya semua kebaikan meskipun bentuknya kebaikan, nak disirik Allah ya seneng. Misalnya sampean birrul walidain, sampean bangun masjid, sampean jihad. Tetep aja nak niatin ikhlas orang seneng, padahal kebaikan. Apa meneh karuan zina, karuan jorok. Jadi pancen Allah pancen aneh dalam. Jadi kebaikan pun karuan sampean ngekek wong ra apik sedekah. Nang masjid ra apik. Tetep aja Allah mau disirikno. Lha kok sampean dia anak ngoten niku, sampean duwe anak. Gak tahu sih no, sampai tondo dalam posisi ngapi, tapi ngapi sih sebanding sampean kan gak terima. Itu lah sama dengan anak yang pacaran. Barang ini diajak anak pacaran belajar nganti tak jutaan. Buah, kamu atau belajar nganti saya mono. Iya lah. Padahal ape lho, orang nyolong, nah nyolong karuan ki ngamuk. Iki ndak urusan nyolong. Anak nyolong, kamu pacar iki ora nyolong. Cuma lo yang sama pacaran ngalang-ngalang sampean. Orang kadang kiai ngamuk, aku kiai orang tak hormati ngono, hormat kiai ini bener, kadang-kadang masuk akal, gak terima kan, gede tenanan. Artinya apa dalam hal ihsan pun kadang kita ini tidak terima gitu, karena ada unsur syirik dan mensekutukan dengan yang lain. Nah, mulanya Allah magri lah supaya Islam selalu ada ciri khas. Oh bulan balik ini kalau sekedar madhep Baitul Muqaddas ya bodoh Yahudi. Sekedar hormat ning Ka'bah, salat madhep Ka'bah bodoh wong musyrik zaman jahiliyah. Khas Islam juga mau ikhlas sampai lillah itu. Wes ikhlas terus ditopang amal-amal sing muamalat apik termasuk wa ta'al mala ala kubi dabil kurba iki sing dadekno Islam kuat. Lah kita ora karo mantu, ono sing terus penting madhep Ka'bah, mbek Ka'bah hormate sak boleh. Rumah sampe top ya. Cek bodoh mbek bujal belabe hormat Ka'bah ya tenanan. Iya betul. Makanya kemarin kan sore ya kalau mantan takbirin yang Quran, jadi karuan dari inna sofa lumarata min sa'il faman hajjal be tahu ya tamar mau fala junah hukum fala junah mau sebab orang hukum kebelal Islam jadi guru pada jahiliyah ya hormat yang sofa marwah. Jadi sama joki orang ngamal misalnya seneng rondo wahyu seneng mau nulung ya masuk ngabangan aku ngayu nulung seneng ya itu harus jadi khasnya lagi betul. Sama Ka'bah kayak itu. Ka'bah, sofa, marwah kayak itu. Ini tempat-tempat yang fil jahiliyah juga dihormati. Makanya Allah terus ngendikan orang ukuran apik mademnya lah ngulon ukuran apik itu tidak itu. Ukuran apik amanah billah wal yaumil. Tapi coba pepeng ini, lah ukuran apik sepenting iman seiman mademngetan ngidul akan naik. Malah wis kacau. Ya repot itu wis ra roder malah wis malah. Paham gitu, jadi menyangkut syirik mengucapkan Allah nubuan sampai Nabi gambar nurat la ahada ahyara minallah. Jadi Allah itu paling tersinggung kalau disirikkan itu hukuman global, bahkan disirikkan fil ihsan. Paham gitu, bahkan saat kita ihsan, kemudian saat kita elek yang dia sampean zina jelas menyinggung Allah, sampean sedekah niate ra lillahi taala Allah tersinggung, malah itu karuan zina, karuan mulane wonten cerita jadi Nabi ini hadis sahih, Nabi ngendikan ada sekelompok kaum ibadatul anbiya, ibadah kaya Nabi. Terus wa qiyamuhum qiyamul awliya, qiyamah kaya wali, bahkan tidak ada dosanya sama sekali. Tapi Allah gak ridho, terus kan Nabi ngendikan terakhir. Bahkan sahabat saat Nabi ngendikan itu dramatis. Masa ada kelompok seideal itu. Terus Nabi ngendikan ini ditutup, ini terutama untuk kamu. Tapi Allah tidak ridho aja Nabi. Kau sakit kan Nabi? Ya hum layak muruna bil ma'ruf wa la yanhauna 'anil munkar. Mereka itu tidak punya kepedulian amar ma'ruf nahi munkar. Jadi kadang kan ngeten karo mantau. Misalnya sampean mursyid,
utawa wong alim kados kula. Kita ini kan paling ya sholat, ya zakat, kita tahajud, ya mulang. Tapi paling kita tidak berani tetap itu nahi mungkar atau amar ma'ruf. Amar ma'ruf bisa menbayang nawani amar ma'ruf. Amar ma'ruf ngadepi keluarga mesti orang yang pernah tua, itu saja sudah problem. Padahal khasnya Islam itu tabligh. Nah, sampai pertama amar ma'ruf itu cara paling problem sing pernah tua. Jadi amar ma'ruf kita amar ma'ruf nakalan. Saya Pak ngenten, kalau Romanto seneng kula terus kula wani ngandani. Ngenteni Mustafa seneng kula terus kula wani ngandani. Padahal sajane amar ma'ruf ora usah ngenteni wong seneng nek ra seneng. Pokoke iku perintah Allah kudu dilakoni. Kayak pertama Nabi latihan dakwah, pertama sing kon ngandani sing neraka Abdullah. Lalu wa'angzir asyirotakal akrobin. Pertama Nabi latihan dakwah, latihan amar ma'ruf. Ujiannya ngandani sapa? Pernah paman-paman ya kan? Termasuk Abu Lahab, Abu Jahal. Itu nah, pertama kon latihan dakwah ngandani paman, yang ngandani pernah tua. Pabut kon ngandani latihan dakwah ngandani kok pernah tua. Tenang, Nabi krono perintah Allah ditunggu lho, paman-pamanku kumpul ning gone gunung tak kandani. Kan ora ceritane tarik-tarik. Bareng mundur gunung tenan. Hei paman-paman kula dina nek mboten nate ngerti nek kula tukang goro. Ora mat, selawase aku roe kowe tukang gak tau goro, jujur kowe. Saya ngene, aku iki Rasulullah ngajak kowe ila Allah. Picek ya, Mat. Nanti terpisah akhirnya tabar lah kayak Muhammad kan tentara-tentara. Jadi pertama Nabi kan dakwah. Dakwah ujiannya kan wa angzir asyirotakal akrobin. Kandhani kerabatem sing parek-parek. Ketika Nabi jajal dakwah kok. Pamane ditakoki isih paman-pamane, "Ya Ami, hal jarrabtum aliya kadiban apa jenengan pernah nyekseni kula niku?" Apa pamane ngono, "Mat, umpama kowe ngandani, lau anna khailan kharaja min hadzal jibal, nusaddiqu ka." Mat kowe ngandani umpama ana jaran sing ape metu kok watu iki, kowe tak bener kok. Jadi karena Nabi tidak punya reputasi dusta. Sampai paman-pamane umpama kowe ngandho nak watu iki ape ngetokno jaran, iku aku percaya, Mat. Manjen Nabi ora tau goro. Ya wis man aku percaya be aku paman saya aku ngandani aku iki Rasulullah ngajak kowe ila Allah kudu ninggalo ibadatul asnam ngurmati asnam tetep ae takben nak kaya Muhammad alihada jamak tanah jancuk ke Muhammad mau perkara iki tak ngajak dakwah reaksinya langsung gitu lagi wani ngandani wong gak mung nakalan jadi Mustafa alumni dikekno langgar wong sono sing seneng lagi wani ngandani dadi sampean wani ngandani pernah tuwa latihan dakwah kan betul kan paling jamaah tabligh gimana artinya apa ketika kita soleh itu mesti melanggar aturan ini jika amar ma'ruf nahi mungkar karena riskan sekali mengenai kita kudu istighfar saat kita ngerasa soleh lah kudu istighfar itu ngendikane Kanjeng Nabi karena mereka itu tidak amar ma'ruf nahi mungkar nah sampai ngaji dengan kitab-kitab tasawuf atau Imam Ghazali itu pernah cerita uzilah dengan dakwah itu baik mana? Kalau dakwah itu memang resikonya itu dua kalkulasi rasional dan itu riskan juga riskan haram. Misalnya Pak Ngene karo mantan, sampean itu orang yang punya akal, jelas kita semua punya akal. Gara-gara metodenya dakwah ning tinggal itu ono unsur akal, unsur strategis. Saya ngene, aku dukung Pak Idam atau dukung Gusti Yuda. Nah dukung kan otoritas yang sah membekukan prostitusi, sah membekukan togel itu kan pemerintah. Dengan tak dukung maka potensi saya untuk merubah Bantul itu tinggi karena punya otoritas basmi WTS dan togel itu bupati. Sampai punya pilihan ke Idam atau Gusti Yuda dengan faktor agama. Cek waras Mas Romanto. Artinya ketika pertimbangan ini kan masih waras, masih khas ulama di pertimbangan. Tapi sebuah pertimbangan kan harus dibarengi dengan aksi nyata. Misalnya jadi tim sukses atau kelihatan terlibat. Ketika jadi tim sukses kan mesti ada godaan dikei duit atau demi uang. Ya sudah akhirnya terkontaminasi macam-macam. Nah jadi agama ini jadi kegawa ya awalnya demi amar ma'ruf nahi mungkar. Meskipun nanti akhirnya ada uang, ada macam-macam permainan politik Pak Mustafa. Tapi lu eleknya Mustafa, lu eleknya Fuadin kulo, orang melok-melok blek. Sekarang urusan kepemerintahan, urusan jabatan. Padahal orang melok-melok belas alasane Mustafa Fuadin kula. Iku mau perkara merem ngono ae Kang Romanto. Asline ngerti banyak otoritas sing mu'alakun mbek kebijakane pemerintah. Kayak penutupan prostitusi, penutupan. Lu gak iso gak mu'alak ambek bupati atau wakil bupati paham Mustafa. Jadi kita itu picek asline beber melok itu jelas picek ngawur.
Karena latar belakang kita orang alim, orang yang selalu dipertimbangkan. Kecuali sampai sufi, model wali abdal, wali kutub. Nah, mulai ini sing kisah nyata, wonten wali, tipikal alim, misalnya tipikal kulo, tipikal Kang Romanto, orang kudu ngalim nemen sak. Iku betul, kuat-kuat itu. Dakwah ambek pejabat markai. Dakwah ambek wong kere seneng tomat. Dakwah ambek suga, ning dikon suga kurang ajar sombong. Pindah ora guna. Orang-orang guna iritan terus supaya nak mati Allah. Itu dia dapat ilham, diingatkan sama Allah. Kamu kok enak-enakan ibadah mbek aku rasa seneng mbek kowe. Terus lima daya Robbi, padahal setelah saya di gunung itu tidak pernah maksiat, tidak pernah adol agama. Jawab Allah, kowe ibadah enak-enakan mbek aku, sementara meninggal hamba-hambaku di bawah di kota tersesat tanpa pembimbing. Jadi kadang kita taladud billah itu karena unsur nggak mau tanggung jawab ning prosesnya dakwah. Karena proses dakwah mesti paham, ini masalah ijtihadiyah. Padahal dakwah itu tidak bisa menghindari campur tangan apa politik. Ini kalau ceritani contoh paling gampang Rasulullah. Zaman Rasulullah diusir dari Mekah oleh umatnya sendiri, oleh kaumnya. Pertama hijrah teng Habasyah. Padahal Habasyah itu negeri Kristen. Dan Nabi karena posisi minggat sama Mekah diusir, dia ke Habasyah ngemeduki rajanya raja Kristen. Minta perlindungan masa-masa diusir orang Mekah. Rajanya mau, karena ini tipikal Kristen yang ngakui sebenarnya wonten Nabi akhir sama dihormati sama raja. Ketika dihormati, orang wong drengki terus diterangno, walhasil intinya terus akhirnya diusir meneh. Tapi inti dari cerita ini kan ngeten deh, betapa dalam permainan duniawi itu tidak bisa menghindari faktor-faktor duniawi. Jadi kados diusir dari negara ini, pindah ke negara ini. Padahal dari negara ini ya ada penguasa, dan mereka wonten penguasa. Artinya kan tidak bisa terus orang keluar dari daerah penguasaan kerajaan. Jadi namun masalahnya tadi ini pun ruwet karo mantu. Jadi pun kalau bulan ini menyangkut masalah ijtihad. Ini waktu galeng ini sampai kiai pengurus masjid. Aku rasa pengurus takmir, aku sing ngimami jamaah. Gue ramu picek yang beberapa roh. Nah, jadi roh pengurus takmir si A, si B itu karena nak coro si A proposal ke pejabat, nak coro si B mau sangka masyarakat toh. Sama nih roh. Padahal yang pejabat jura kalah rumetin, arep masyarakat jura kalah ruwete. Masyarakat yang kurang ajar. Tapi kan sampai ini beberapa roh hakikatnya. Jadi sampai yang mati itikaf hakikatnya gak beberapa roh, orang-orang roh buat kan. Jadi sebagian kita taladud film nakalan. Lah kan lucu tak orang bilang wong sore apa? Nakalan. Mulane jadi bener sakit karo mantu sampean tahu ngaji gak ada guru, tahu mondok. Mustafa nggak tahu mondok, tahu ngaji. Bener sakit dakwah sing murni ibadah kita udah iso. Kita politik ya ora wajib. Kalau lara seneng ke politik. Tapi itu tadi ada hal-hal yang kita tidak bisa hindari, faktor-faktor strategis itu tadi. Kami zaman mau coba tentang Nabi Ibrahim juga gitu. Untuk Siti Hajar untuk Siti Sarah ya faktor politik. Jadi beliau itu punya istri cantik, melaku. Roger Yen berono ayu karena PDKP. Ketika ono wong ayu mau ambil bojone sitok, kan terus ditawan kan wonten cerita itu. Awan rasanya seneng bojone Nabi Ibrahim itu wonten mukjizat itu kan terus akhirnya dia Sarah. Itu buatin saya gak ingin dari faktor kerajaan dulu itu tidak bisa. Sama saat Wali Songo itu hidup di Indonesia, pertama kali sing kesana Sunan Ampel mulang teng Ampel Dentas tak keluarga mojo Pahit. Jadi di saya wali mah nyedok pinter dukun. Jadi Majapahit itu sebuah biaya ceritanya bahwa hasil ono pagebluk Bismillah sing Sunan Ampel terus beliau DKI hadiah Ampel Dentas terus punya hak mengajar, punya hak macam-macam, bikin gerakan sampai ngelahirkan Sunan Sinten Raden Fatah dan sebagainya. Jadi bukan sakit kamu supaya unsur menurut balen kita ini nggak bisa dari unsur dakwah sing sosial itu nggak bisa. Paham Kang Romanto? Jadi ini masalah-masalah kelas. Jadi menurut balen ini demi ayat ini. Jadi walakinal birroman amanah billah itu urusan hati. Walau akhir jadi urusan hati wal malaikati wal kitab wan nabi. Tapi tetap yang dikatakan wa atal mala al khubbi dawil kurba waliyata mawal masakin wa nasabil wasailina terus wa firriqo merdeka budak.
Ini tafsirnya seperti ayil mukatabin wal asro, budak-budak mukatab lan tawanan perang. Bukan saya naruh tawanan perang kaitannya politik bukan. Tawanan perang mau merdeka, ora kudu kaitane nebus contoh sing nawan jenis sinawan wong Islam wong kafir apa wong Islam. Bener banget. Mesti wong kafir paham ini sampai waktu wafir rikob ilmu katabin wal asro tawanan perang. Berarti ya ono urusan mbek pihak liya. Jadi tawanan mesti ditawan musuh. Lah kuwi duwe sebagian kudu mbok arahno nebus tawanan. Nebus tawanan ora kompensasi politiknya dong mboten. Mesti wonten kan? Bayari biro utawa tukar menukar tebusan. Pamar mandul. Mulane era-era santri takalan ya era Mustafa ngene iku. Dadi pokoke beberar. Dadi ya takmir ruwet ya ora. Paham langgar ruwet ya ora. Itu sing sampai sama cerita aku lah sing bener udah seperti itu. Orang sing punya semuanya udah kena takon, semua piye. Cuma aku lo cerita secara ilmiah kita kadang nakalan, terasa aku takon no. Sing bener piye, kalau itu takon piye, ora kena. Lakoni dhewe. Nglakoni dhewe, ya men istilah dhewe. Saya kasih takake. Ini betul sakit, wis. Tapi yang jelas ini amrullah, ini wahyu Allah. Jadi ini sampai biar ngerti betapa ukuran iman itu ora iso diukur mbek ati tok, tapi ora iso diukur mbek sosial tok. Dadi ben sampean roh. Paham ya? Dadi ini kudu prinsip. Ya ayyuhalladzina amanu wong sing iman kutiba alaikum den wajibna ing atas sira kabeh apa kisos bil qatla ing dalam bunuh-bunuhan. Wa al-qurute wong sing merdeka bil khuri lan sing merdeka wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa. Faman ufiya lagu min akhi sapa wong den sepuro lagu min akhi sing dhuwure man sewu. Apa perkara sapa sing di sepuro jadi misalnya wonten mati kok terus di sepuro mateni wong terus di sepuro fatibaun mongko ngendut mbureni bima'ruf lan kaapian wa ada lan nekani ilahi maring wong sing nyepuro il afi tekse wong sing nyepuro pisan lan dari kau mengkon hukum tak fibun keringanan mirrobikum warahmatun rahmat bikum lan sira kabeh haitsu wasa fi dzalik mau sih haitsu wasa fi dzalik sirane iki iklim kejembaran sapa apa fi dzalika ing mengkono-mengkono napa jenenge kisos sampai ada ini rusuhe fi dzalika ing mengkono kisos kalian ada wala yuhatim lan ora majibna sapa wa taala wahidan ing salah suci minimal sanging kisos to ada sama hatama kaya le majibna sapa walal yahud al kisos ing kisos wala nasara lan majibna ing atas nasrani adiyata ing dia Paman itada mongko sapa wong ing liwati batas badha dalika sause mungkon-mungkon nyepuro fala wa adzabun alim mongko iku wong adzabun disiksa alim kang larang walakum lan iku tetep kedhi sira kabeh iki sosidun khisos hayatun utai keuripan ya ulil albab wong sing duweni akal alakum menawa sira kabeh utatakuna takwa sira kutibatin wajibna alaikum atas sira kabeh idza khadarana likane hadir al hadakum misalnya sinira kabeh bal mautu intaro kalamun tinggal sapa wong khairan ing bondo kowe nek ape mati ninggal bondo iku diwajibno al wasiat apa wasiat lil walidaini sing nguntungno wong tuwa loro wala krobina lan kabar ma'ruf kelawan kaapian dadi wong nek ape mati wajib wasiat manane wasiat itu secara bahasa saniki ora kudu wasiat komitmen sing apik valuesi sing nguntungno wong tuwa loro kerabat ma'ruf hakon hak alal muttaqin ing atase wong sing takwa kabeh paman mongkote sampane wong badal ngendi sapa man kuwi ing wasiat badha masami aku sause krungu ing wasiat iku bae nama ismu amis diri tulisane wong ana ladine ibadiluna tulisane sing napa salah kutip salah sing kutip cara bahasane salah kutip misale wasiate wong nek 2000 diceritakno kok nek 500 wae salah sing nyeritakno lan sing mati ora salah wis mati inna wa hasani wa alif Paman mongko disapane wong khofa wedi sapa man menusin sampe wong sing wasiat wedi janafan ing keangkuhan ing mailan anil haqi khotoan dadi wedi salah. Au itman to wedi ing dosa bi anta amada dari bisiada ala sulus. Kulo niati jen, kulo mumpung umur 40 tahun, jadi ilmu kulo sing sifatnya istihad kulo terang.
Pertama kaki wong Pak Mustafa ya. Jadi sebagian ngeten Kang Romanto. Nanti hakikate ki Jawa riyin-riyin niku pancen kadang milih nakalan, tapi nakalan sing apik. Jadi mau resiko tapi mboten saged ngene. Di zaman Belanda riyin itu kan supaya ndak ada revolusi lek luman kabeh wong ijma. Belanda itu menghindari revolusi tiap kabupaten disekani masjid. Karena berana alun-alun sono masjid. Itu saya kan akal-akali londo supaya umat Islam gak frontal. Tiap alun-alun disekani napa. Ngoten ki ulama mesti terus firqah pecah ana sing pro ya wis pancen lumayan dijajal londo entuk hak dihormati parpane dihormati ya dikai masjid terus pengadilan agama nggih wonten dadi khusus menyangkut nikah tolak waris nggih cek nganggo penghulu tapi wonten ulama aja cara berpikir gitu londo menika mau niat ngakali tok ujung-ujungnya kepengen suwe ning Indonesia dadi rapatnya tetap dilawan, ini masih di masjid tetap dilawan. Suara ada sampai saat ini gimana? Ulama dukung bupati, ujung-ujungnya bupati demi kekuasaan. Ulama ramu kan dukung dan menang. Dari segi ini mungkin apa ulama sih nggak dukung. Tapi gimana? Terus ulama sih dihitung-hitungan. Nah aku dukung lumayan, misalnya ono kebijakan anti zina, anti prostitusi, anti tobat. Lalu kalau bulan balik ini, selama pertimbangan itu masih agama itu jawab waras, jadi dukung, jadi orang dukung asal pertimbangannya agama itu jawab waras. Sebenarnya urusannya terus dua ini, aku sih makrif di sana kasus saya itu. Jadi sana dua itu nggak kasus, sebenarnya soal pertimbangan agama kan. Cuma artinya yang dengar mat, tidak bisa dari pertimbangan politik itu tidak bisa. Mulai rian zaman Ali Muawiyah sampai Abbasiyah, Fatimiyah sampai dinasti Nabonten Mekah, tengah timur tengah di sana jadi tragedi. Berkepanjangan yang di saat ini kan gara-gara ini ulama ini Muhammad kata Imam Syafi'i itu rian anti Khalifah Ma'mun tapi justru Khalifah Ma'mun sehingga pencerahan yang gue Islam itu Khalifah Ma'mun yang wajib orang Islam kudu belajar buku Yunani ngomong Islam maju di Baghdad atau jadi pusat peradaban mereka Khalifah Ma'mun tapi kalau Khalifah Ma'mun itu tragedi kata ulama gini ku darah ini Quran makhluk sampai Ahmad bin Hanbal sampai ada di penjara paham sobat, jadi kayak iso dari kebijakan khalifah itu tidak ulama-ulama ini pusing, beres dong ngotot pusing kalau gue yang mesti dari kebijakan di tuamu santri, khas santri kan mantu gue roh keluargamu gak santri santri pertikeraan, ngerti tamu, serokokan, subuh yang bangkong kan bingung sementara gue apa disiplin, ngerti ada di santri mulai saya aku bingung kan jadi jenis istihad tidak bisa dihindari dengan bentuk skala paling ini paling rendah, tidak bisa, jadi istihad betul sakit sebab kalau ada nih, kalau ini buatan mulang jenengan gini hati-hati, bermati ke setempat tapi mulang khawatirnya ini, gak mulang khawatir kita malu ilmi, serempet nih ke karuman tak bingung, apa nyai pede kok orang nyawal, ratusan kiai kok nyai orang nyai iblis, dia nurani kita berontak sopo sih rakyat pengen nurun dengan Islam kan hanya setiap orang kan ingin menyumbangkan dirinya untuk Islam tapi kepengen nyumbang tenan wong gara ambisi, repot kan? Sampean kepengen ngrumat masjid tenanan. Sampean dengan dasar wong sing ngramekno masjid iku kok mlebu swarga. Jadi sampean ngrumat masjid tenanan. Wong nafsiri ambisi apa ngrumat masjid? Repot. Artinya terus akhirnya butuh istihad kan? Iya, ya tetap ngrumat masjid tapi radarane ambisi kan akhirnya gitu. Padahal dengan begitu kan setengah-setengah. Nah, tengah-tengah atau maksimal kan? Jenenge apa? Setengah-tengah. Sebenarnya ada urip nanti mati sampai kiamat ngono niku. Serakan itu tak ono, sing apik piye serakan nek ngono iku lho nanti mati ngono iku. Segawane urip. Namun iki dibakas bi Allah nanti urusan wasiat iku piye terus nak kuwatir melenceng piye. Jadi Allah teng surat-surat Madaniyah itu detail sekali, secara ilmiah detail sekali sampai ngaten iki. Kowe nek ape mati wasiat ngene-ngene, misalnya salah ketik atau salah dengar iku hukume ngene-ngene. Nah, sing ngenti hukumnya ini sampai wonten standar. Faman wong kete sapane wong badala rubah dama sami arufa nama ismu alal ladina ibadiluna. Innahu satun wa samiun alim. Faman wong kete sapane wong khofa wedi sapa mami musin wedi janafan ing melan anil haqi khotoan ing kuwatir salah au isman. Fa aslamu kondameno sapa man bainakum ing dalem antarane kabeh wong sing wasiat utawa wong sing din wasiat. Fala ismale. Innahu ghafurur rahim. Satun wa iku zat sing nyepur.
Jadi ini pun menyangkut ayat-ayat muamalat kita. Di ayat muamalat mulai kisos sampai wasiat. Ini ayat-ayat ibadah mahdhuf, ibadah sehingga kaitannya ambek apa tok. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba wajibna alaikum fasiyamu poso kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Menapa iku dadi wong sing takwa. Dadi dengan puasa menapa iku dadi takwa. Ayat memadudat poso wajib ing dina-dina tertentu. Faman kana minggu maridun ala safarin nak loro utawa lunga faidatun min ayamin ukhra nak muka faktor mongko muka semen faidatun min ayamin ukhra mongko wajib ngitung min ayamin ukhra sangko dina-dina sing liya wa ala madina tikuna ulan ing atase wong sing kuwasa fidyatun ti fidyah to miskin iku ngimangan cah miskin. Faman mongko te sampeyan wong sehitan nyekseni sapa man minggu asyara ing wulan falyasum. Tadi sapa wong sing nyekseni hilal nyekseni awali hilal falnya sing wajib poso. Aku wong sing nyekseni atau wong sing percaya. Jadi ngaten nggih menyangkut hilal niki mungkin sampean ora tau ora. Jadi ngaten awal syahri Ramadan nggih yaiku wajib poso Ramadan ini kan dengan ru'yatul hilal. Lah ru'yatul hilal sama ini kan sudah diwakili organisasi misalnya NU Muhammadiyah ada keputusan Senin. Pemerintah Senin. Nah, sepakat kabeh sih gak masalah. Nah, misalnya NU itu punya keputusan Senin karena bagi NU itu sesuai hisabe Senin. Misalnya pemerintah Selasa. Nah, sama bela Senin tak Selasa. Misalnya biasanya tiang mriki melok pemerintah tak NU. Nah, misalnya saat beda. Nah, ini ngeten dadi sing wajib anut sahru kanggo man syahidah. Artinya orang yang menyaksikan bulan ini wajib poso. Lah kanggo sing ora nyekseni anut wong sing dipercaya. Jadi itu bagi-bagi barang siapa wa malam yasyad ikut orang yang menyaksikan itu sing dipercaya. Sampeyan oleh milah NU atau Muhammadiyah atau pemerintahan wansal. Asal tidak atas nama hisab. Jadi ngendikane Nabi kan sumuli ru'yati wa abtilu ru'yati. Fa in gumma alaikum fa akmilu iddata saban salasina yauman. Jadi misalnya mamang yo pokoknya Saban itu disempurnakan 30 dino. Gambar bar 30 dino kan enggak ono tanggalan bulan 31 Ramadan. Jadi gambar bar Saban itu 30 dino mesti bariku ya dianggap mono Ramadan. Ini fa in huma alaikum nah ora jelas fa'mil idada Saban salasina. Ini qala Ibnu Abbas ilal hamila wal murdi idza aftarata khaufan alal walad. Fa innaha baqiyatun bila nasin fi hakiman. Menjelaskan aku sing peteng to nyusoni anake pancen oleh boten poso nak pancen demi anake. Paman mongko te sapane wong tatawa age tatawa sepeman khairan ing kafian bawa khairan lakum. Wa anta subuh khairul lakum te posira kafe khairan lakum ing kuntum ta'lamun. Syahrul Ramadan di bulan Ramadan alladzi unzilatul Qur'an iku wulan sing den turunno Qur'an. Udan. Jadi syahrul Ramadan iku syahr sing ning kono den turunno Qur'an. Malah gak paham nak wong alim. Jadi ojo koyo paham wong awam. Jadi wulan Ramadan wulan sing dadi nuzulul Quran. Padahal Iqra ora diturunno pas Ramadan. Jadi yen Quran itu aneh. Jadi ngaten lho ya. Quran itu kadang ketok awam ya. Artinya awam nganggo bahasa yang biasa. Wala alakum tatakun alakum tahtadun. Tapi seringnya Quran ya Kang Romanto itu nganggo bahasa kelas tinggi. Misalnya ngaten. Quran di tradisi kalau anzala itu jumlatan wahidah. Nak nazala itu munajjaman. Jadi gimana ini repot. Mulai ngaji Quran kadang ibu tahu ngalim perkara ini. Jadi Quran misalnya di ciri khasnya tadi. Kata semi kalau ngomong lagi. Jadi istilah Quran misalnya ahli kitab. Ahli kitab itu mesti kaitannya Yahudi Nasrani. Nah Yahudi Nasrani berarti temanya Madaniyah. Tapi nak alladzina kafaru musyrikin rata-rata Makkiyah. Jadi artinya Quran itu buatnya itu permainannya sekelas tinggi, sama seperti ngeten. Nak anzala ngagi fi'il muta'addi ning babi akroma, cara nahum, cara sorot ning babi akroma. Kalau anzala yang min babi akroma itu artinya mesti jumlatan wahidah, sak gemblengan Quran. Jadi sudah tradisi Allah kalau melafadzkan anzala, itu artinya jumlatan wahidah, sak gemblengi Quran. Mulane inna anzalnahu fi lailatul qadar. Aku nurono Quran kan anzala nganggo min babi akroma. Iku artinya apa? Jumlatan wahidah dan sak gebok. Sak geboke Quran tak turono fi lailatul qadar.
Yaitu sampai Allah mahfud ila sama'id dunia. Tapi secara sejarah ini kan nggak bener. Artinya andaikan inna anzalna itu artinya munajaman. Hakikatnya Quran diturunkan kan munajaman. Sidik-sidik sesuai bihasabil waqi'ah, sesuai kejadian. Jadi Quran diturunno 30 juz diturunno dalam setara waktu minum 23 tahun. Jadi masa nubuat atau 24 tahun putih. Jadi Quran diturunno masa 24 tahun. Dina Senin turun perkara perang Badar. Iso wae nanti Kamis turun perkara wong pegatan. Jumat turun perkara wong tolak. Kan tiap hari prakteknya wonten Quran turun. Jadi mesti Ramadan apa? Betul, paham ya? Hakikate Quran agak turun mesti Ramadan. Nah, berarti sing Ramadan itu mau sing jumlatan wahidah. Jadi Quran saged bok minal lawhil mahfuz ila sampai dunya pancen ning bulan Ramadan. Tapi nak turune sesuai waqiah, sesuai kejadian itu munat jaman. Paham ya? Munat jaman diperenco-perenco sesuai kejadian. Ini Quran Ramadan iso Rejab, iso Syawal, iso Jumadil Ula sampai masa Dzulhijjah. Amulane angger ahli tafsir darani anzalna. Terus inna anzalna fi lailatul qadar. Terus syahr Ramadan alladzi unzila ngangge min babi Roma. Tapi nak sing munajaman mesti ngangge nazala, mboten ngangge anzala. Misale nazala bihi ruhul amin. Nazala bihi ruhul amin. Terus wabil haqqi anzalna wabil haqqi nazal. Jadi Allah itu macam aneh. Jadi kadang ngomong nganggo unsur permainan bahasa. Jadi wabil haqqi anzalnahu, dengan hak tak anzalna, wabil haqqi nazal. Nah orang alim paham situ anzala kok nazala. Jadi kadang nganggo anzala artinya jumlatan wahidah, kadang nganggo nazala. Nah nazala munat jaman. Paham nggih sithik? Sithik mulane Quran sebenarnya wabil haqqi ya anzalnahu wabil haqqi nazal. Jadi ra iso beranzalna nazala. Orang alim jeneng gak paham. Anzala jangan padha ora paham. Ya menjen markai. Itu kan orang alim pas-pasan maca ayat Madaniyah. Iki Yahudi Nasrani sing kafir Mekah iki cangkem wong Madaniyah kafir Mekah. Ganti mati yo. Jadi dia ini jadi pikirannya zaman kafir Mekah Abu Jahal, macamnya ayat Madaniyah itu Abu Jahal mati kan. Jadi memang itu Armando. Jadi dalam hal tertentu banyak kudu wong alim tahqiq sing mulang tafsir. Tapi menjadi repot, nak menyangkut ijtihad lho, artinya tahqiq pahami lho. Ini menyangkut asal berbeda tuh orang tuh ngalim, tentang payu penggunaannya beda. Ngalim lah namanya beda tuh nggak mau. Penting payu, beda tuh ukurannya orang ngalim, ukurannya payu. Itu deh. Nah mulanya ini bener teori kulo ya. Jadi unzila fil Quran. Nah ini berhubung unzila berarti jumlatan wah tidak. Mulanya minal lauhil mahfuz ila sama'id dunya fi lailatul qadri min. Paham ya? Itu berarti semuanya. Hudan halim nunjuk nolin nasi bayinatin halim memperjelas minal huda saking petunjuk wal furqan lan dadi pemisah mimma sing perkara fariqan misalna koma binal haqi wal batil faman saytami kumusyara fal yasumu wa man kana maridan ala safarin faidatun min ayam ukhra yuridu wa bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra walituk milu iddata wa nyempurnana sira kabeh iddata ing hitungan walituk kabirullah lan supaya wajah takbir sira kabeh Allah ing Allah alam hadakum krana oleh nunjukna sapa wa kum sira kabeh wa alakum lan menawa-menawa sira kabeh ku taskurun Allah ala dari wa alam